Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 11 dap dung ginra, Loi Hkaw mare kadawng, mai 18 kaw November praw 1 ya shani, hkying 11 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap ni hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai. Mai 21 pawng hpawng shagit kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni hte, shanhte hpe galai kachai na matu sa wa ai hpung ni hpe, KIA hpyen hpung ni hkap kasa dat ai re hte, gasat gala byin ai hpang, Myen hpyen gumshem dap maga na, makau grup yin de laknak gap shadam ai lam ni nga ai re hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mungmyit sin ni ga ginra hta mung Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jat shamu shamawt ding yang rai nga ai majaw, gasat poi jahkring hkring naw byin ai re. November praw 1 ya jahpawt hkying 6 manit 50 aten daram kaw nna, Hpaikawng mare kaw shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hte MNDAA ni, numdaw lahkawng lang gasat gala byin ai lam nga ai rai nna, laknak kaba gap ai nsen ni mung matut manoi ngoi ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai.